Abantu besebenzisana nosapho lokwaGupta kwezoshishino uSalam Isa kunye noNazim Howa kutyhola ngelithi babhala incwadi eyilungiselelwe bezendaba bebulela usihlalo webhodi kwaEskom ngelo xesha umnumzana Zolatsotsi ngomsebenzi wakhe kwaEskom phambi kokuba alahle kwezisikhundla. Kutyhola ngelithi lokaTsotsi wanyanzelwa ukuba alahle kwezisikhundla emva kokuba amalungu ebhodi ayimbeka izityholo ezazingenasihlahla ekwamgrogrisa ngokumkhupha ngevoti. When we met again, they said there was none. That's why at the last meeting I said I thought this matter was off the table. Yes. Because they had said there was none. Yes. I never received the statement from Mr. Howard directly. Yes. Yes. So I'm not sure if it was sent to someone in communications. Yes. Ikomishoni kwaphanda nezityholo zefuthe langaphandle kwisigqibo sebhodi yakwaEskom kwakunye nokususwa kwamagosa aphezulu kule nkampani iphehla umbane kulungiselelwa ukuba kungena amagosa atyunjelwe usapho lokwaGupta. I've had business links with many people. As I said, at one stage I was in about 23 companies. That doesn't therefore entitle people to make me a puppet. I mean, if those associations are going to be linked with undue influence, that's wrong. You know, I knew Howard because he was a media man. I was in the media industry. You know, so, but that doesn't create then the condition that he will run ESCOM through me. Nangona kunjalo ugqirha UNgubane samile kwelokuba uBrahimolife wayilungisa imo yezimali kwaEskom ze wathintela ucimicimi wombane inyanga ezilishumi nesihlanu.